Lulupyon na kisari na duwa, hatamopong mabuhay doholot niya. Tang nahulit pamasok ko be. Jadi mau lihat madituhan ta si maruhan ya mata na martua de bata sa mompo manauli mompo manarenggan tu sa luhupok paranna. Nagpahupo namin na duwa na ina so markasokotan dobe. Marpanangi marbinig ya mamata na martua de bata. Hato atong dibadudu si rokat nito dina. Las dibagasak kahibason ng iboto namin yun. Lau mga jari-jari permudunyon akka dana na tuluon rap dohok pahok puna jadi naruhan namin tersukuni maramu hata mopo jadi dos maruhata pinasahap mo to situay ben maigdeta dungi ditutup manutang yang sada maruhata na tersukuni mate gabi bunga rogora-gora di ujungnya mengkurungkan lau masuk kita tugasnya sudah mangana dia mahita Roma hita tujulo suhu kami di rumah lau menguluh udurata akaina pinasapa tu kemudian jadi mau lihat mak among boru raja pangaribuan marpangiruak kami udur barak mahami dohot tulang dorobukmu tulang nami raja manik kaul itulah sehari masuk mahami rap dohot kami naman hahamarang di dohot boru nami nadong di hutahun nanti dus kalau kata jadi permusik kami sirai hahamarang rak mahida di jolo mah suku bolo baik kamu mah permusik kami bano muna lau malomu belum itu nama jadi mau lihat mah coba kita karena susah lebih kamar buitin besok kita satu kijo dak mana boy asa ibatu rujo saudi karo be katina olo nauli dak kamu ya kami petugas ya silakan petugas ya oke mau lihat teman dorak suapala perjuluh masahat kami sabut tulay namion kemudian dong mangihumat karena mangihumusi perjuluh majuhida marede yuksipul bayan non asata pasahat sabut tulay ka mau lihat kemana kita sadar sudah agak tuh banget sih kak budak masih geseran agak tuh banget sih kak so ini maju turun di kamu udah berunangnya aja nak Berek kami nambur di suatu seluruh halnya kesek juga mati kasihan sama kita donggo kami dikasih mati di permutingnya nambur jur ada suatu sitro asal kami kado harta berjuru kita mereka di permusik kami mungkin dia nomor opak itu apa berbun mengajar-ajar ini on pahopu bere na dulu si marduon rap dohok pahopuna atau pasahat damang ma pasahat ma ulos sabuti musik ada lagi dong langsung ba jadi yung masih pasahaton namin tulay pasahaton namin na sabuk mo tulay na burju o buje panyeruli
Udatta Mariom Bason Pasahanton Tujung Tibotota Tumuruta Ope Didahahang Alahono Abok Takas Rohos Yan Palembang Pasahandamang Ma Songot Tujung Tibotota Tunagborunami Tuborum Bandamang Mahadana. Jadi mula jema sa matujung ti botok kulison inang jumolo laiku ala nito burak do memang napakilalamu burak napakilalata ala na mas rohata bisa tangiya kita astu angiat juga tangiya dos tahita dos rohata dos napakilata berek ko na dulu udah bari pa hupunta maupun doon ng hera asal giat ropas masuk sa patatuan ka rin ang iyon asa tong kelas rohan mo na marilator mo mo asal pen sa ma tujung na wala to tuho dapat sa kompas hulong mo ng panida mo alay na po sulatan di sakap taro ng Panginoon ni Tangyata boy manahili yung dulu ito manahili orang kan record di record soal ng pangpunta naman ope jalo mo ito tingnan maluhan Kahit damang ma di Diyos nilohan ang nagsaun madua ibo doktor intor panijur damang ma padua ma ngasari na duay mana padua ma tua baranay ilo na Paturong na ito. Jangan menyebar tay. Olo. Sumak. Mak. Dahil. Salam nentula. Mauliate manang dihamu Toga Raja Pangaribuan takas dohu payuti utami sededo rohamuna biakan namarak marangi di partua ni damangon atau konon nari mata pula di sibagating di dolok ni pangiri horas matong hamu di namarak marangi hot matong masih pairing iringan dia mata raja di nata sori pada luluan bolon na pinarsangapan ulaun sari matua lumobi madiho inanguda dohot dia kai bodokku dokonokku do takas do uli dohot unedo parsarak dani lumobi matong parsarakku dia manguda na bostang di tonga-tongata apala di tikyo tuk songgok do rohanami dukku begehane barita dinaborhan amang udon mamukahutan ay baru nasoboy ibatan pajong-jong bagas nasobinuk ka di tangan
alani na muda hobar tuha porsiamo mola parjolo pe mangudaw porhat madapoto harajaw ni Tuhani posdoro hamar hite tangiang lumowi matangiang dia kada tulang hula-hula margogo mahoy na muda mola tung lungupe pakilamu dok si taonon ng papalatikyon maraburan ng ilu-ilu posdoro hanami dan nagari ilu padilian alay bako na di mola marsirang siya tonga-tonga ni Hortibiot lumut doroha alani mola tukku matangis pehoy na muda dohot ang kaitokku holan ilu parsirang amay tujolong niya diyon takas do ulaw sa dariyon ulaw sa rimatua diak ka ibotokku naso dapotan dope diak karokatna atau tang yang nami lumobi siya pere nambur sedah kami di bagasat tania asang kia tujulan niya diyon tibu di batu dunia mata nama tua di bata sirokat di tuhamu ibotokku itokku ate asa tujulan niya diyon mola tumpe nunga parjulo amang udaon borhak pada foto Tuhani sedahamu dinalau mangurupi nang udaon paululihon akan arikot di tonga-tonga di keluarga jadi nang udah siap kami bere doh siap kami boru pos dorohanami hubong kami jala hubong kami maamu di bagasatan yang nami anggia tujulan niya diyon mola robe akan masa tujulo niya diyon muse Roma akasilas di roha asa dina mangujungi hata dongkonon nami mah hot matok panutuan manutu pulung-pulungan hot matok kamu di bagasat Tuhan tibu tarabul jalado masih anak kapan dia asa gajang ina urur ni rumah gajang matok urur ni sobo nunga gajang umurnya manguda na parjolon seu gajang na umur ni pinapar na nopos asa sasa di sono masasa di borpea saat di tiga ras dibicar di matanya nunga upasa tami siap boru dok bere hatan auli hatan adengkan sahab matok kita tupakan bean tupar horasan jala di dongan di Tuhan magan upar oleh tema somanima dihamu tulang nami na tulang nami hata siap kami boru bere upasa tami mapartikia tuhamu mardongan tamau liate Zara. Kamera umur itu Zon. Zara dua. Zara dua. Belakang.
mata ba matakip ba. Ate, naurok kami tulad kontak pasi. Dito lo pa. Siap kita ale-ale maparjolo ale-ala torok so pide lo hita dison do so hata sahata mahita antong moleate madiamata na martua di bata moleate madihita salahutna dihamu keluarga takas lo botohami hombar tunai rongkon nina dua-dua manuk ni pealang ke inna hotek-hotek lau marpira sirang na mare ale-ale lo biana tong mati anina so manima dihamu keluarga nahu parsangabihan jong-jong dohami dison sian ale-ale di damangon takas dodokonon nami iyang go parsaran nami apala uni unedo sa lilingo tung macay gurang do akasi ingoton tibayan na tua-tua hami akalele tung jok-jok do na marturi-turian dinalau mangajar-ajari las dohon dinalau manuturi hami aka alalaina aka nauposo lumowi mati panuturion ni paredata tunggurando parbinotuan dina dua-dua dihamuina dohon keluarga di parborhat ida mangon na parjul ala tung macedin gado parsaron nami na parjulo atas nama pribadi atas nama keluarga atas nama ale-ale di na tua-tuaon pasaton nami ma turut berduka cita di lumun ni rohamunay tongdo lumun rohanami songon na kuroko kami nakingan tung lubian na matianina dohami di parborhat ni damangon di nang parjoko mamuka hutan ay baru na soboy ebatan pajongjong bagas na sopinature di tangan nay alanina di parborhat ni damangon kubotohami hacik do pakilala muna dodok do sito muna para ditikyon maraburat do nang ibu muna alanitan yang nami tua mata nama tua di bata molotuk ku matangis samu lam tuhatok nama marsik aka ilu siapa do bakam muna asa sisa tanian mahina toktong matabuan ditaniakta damangon sahat matong di harajon di Tuhani songoni nang akapinoparna lumobi mahoy nang na dua-dua iboto nami apala ditikyo takas dope humoto hami gunang dope sisari honom muna dua-dua alani papos marohan marsigantung maho tua mata na martua di bata asa markubo homolotung pero kasih taono jala takas do humoto hami hona magabe ama hona magabe ina dina pauyuli rumah tangga dohon akadadanak nok pinalumehon di Tuhatta asa dihamui boto nami toktong dowanon nami di bagasan taliang nami jupang tikina dapat obasna jupang matong dihamu siroka itoti na pinasahan di Tuhatta asa buhi hita marlas ni roha musuh jalabako na di moloborhat sada ama maninggalhon akan nahinaholongan Mekel do damangon porhan ido bedana tuna marujung dohok tuna masora molo sorak dana ikot tangis do ala masuk dari mana turura pertangisan ala molo porhan ama na hot dia porsion na iko mekel do ala mula do mana tua mai ima di harajaun surga ala ni molo tunggu pada ispehamu tangis munai holan persirangan ma tudamangon
jala margogo mahamu seda mahamu dipalinggan nida mangon asa manatap pita muse tuali marsugut ari naundinggan tupahon ya mata namar tua di batang akka pasu-pasu si toka atong akka panahin-nahiton siap pamatang muna dohot siap akka todi muna alani inang na tua-tua molotung jongjok pehami siap ale-ale siap persaran nida mangon dison na patuduhot dohami tung na macay lumundo rohanami di parbohran niya mangon alani somagkati ditang yang nami asa dokonon nami bagot na badundong may natu pilo-pilo na marajar salpo matong akan nalungos siya kamu Roma tong akan najagar asa haus si gala-galay na pajakitan ni si Jakius tu dia pihatok kamu keluarga Malaka tok-tong matong hiramo ti Jesus asa saat disolo saat di botean saat ditigaras saat dibicar ni matanya nung mahu pasatami ang kahatan na ulihatan adinggan siya dali-alay nila bangon atok sahat mahita tupak gabian sahat mahita tupar horasan jalan di rumah ni Tuhan maganupan mau lihat emang imahatan tasya dali-alay mau lihat emang Tadi udah dinyalain mobil belum? Udah nyalain AC tadi? Iya, tadi udah nyala kan? Wajah. Kamera, sono kamera. Wajah. Salinari. Agak berubah nih. Espiritu kepoha tidak memulih sama tiani asal tahan untuk negara terjadi di Jakarta. Ungang ngaji. Boleh itu homer. Tapi sesaji lihat dalam kami Tuhan tak matokong nama yang boleh yang mudah. Bah, aku pengen disirakin. Rapat. Mantap.